Vamos a hacer el Rey León. ¿Qué haces aquí en esta parte de la selva? Nadie llega hasta aquí. Hola, Timón. ¡Hola, Pumba! He tenido que huir porque soy culpable de haber matado a mi papá. No, olvídate, aquí podemos coger frutas del árbol, arrancarlas del árbol. Toc. Toc. Llamamos por si... Pero yo soy un león. ¿Puedo comer manzanas? Las voy a comer. ¡Ñam! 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 Caramba. Me gusta. ¿Cómo comes? Me gustan las manzanas. ¿Qué más puedo comer aquí? Yo tengo aquí un gusano.